Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilaih. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyil ummah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah, amma ba'dah. Fa ya ayuhan nas ittaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u la'allakum turhamun. Alhamdulillah, Bapak Ibu para jamaah Masjid napa niki Pak? Al-Huda. Masjid Al-Huda Suren nggih Semurup. Oh, Suren nak singin Pak Dedi. Semurup ingkang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur senantiasa patut untuk kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa taala nggih. Satu-satunya zat yang telah memberikan kepada kita potensi segala kelimpahan rahmat, kenikmatan tanpa dikurangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Senajan nggih bangun tidur nggih mboten donga, enten sing mboten donga nggih. Itu insyaallah donga sedaya. Senajan kita mboten napa bangun tidur mboten donga, tapi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, mboten terus Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala tidak terus kemudian wong iki ra ndonga berarti ora sah takei abab meneh. Ora isah kentut meneh wae. Mergone bangun tidur ra ndonga, kan mboten niku. Allah Subhanahu wa taala walaupun kita melakukan kesalahan di pagi hari, tapi tasih enten kenikmatannya Allah niku yang bisa kita rasakan sampai di siang hari. Siang hari belum kita tobat untuk dosa di pagi, tapi di siang hari ternyata mboten dicabut sama Allah. Nggih. Kenikmatan yang Allah berikan buatan terus dicabut, tapi tetap bisa kita bisa kita nikmati sampai di sore hari. Sore hari belum tobat, tapi tetap masih dikasih kenikmatan. Terus sampai mau tidur Bapak Ibu, kita mungkin belum bertobat, namanya istighfar. Istighfar kali tobat kan benten nggih. Astagfirullah ngoten mawon. Tobat nggih mengke tobat bener-bener Bapak Ibu yang dirahmati enten syarat-syarat ini kok. Sepertian nggih. Tobat niku bener-bener menyesal, bener-bener berazam boten melih ameh ngulangi, ya. Berjanji, berazam, terus kemudian minta ampun. Kalau misalkan di sana ada misalkan ibu-ibu rasan-rasan, majelis rasan-rasan misalnya, nggih harusnya ibu-ibu nggih minta maaf sing dirasani dewa sinten. Yo kula aku mau bareng rasani awakmu. Pripun? Malah diketingi malian. Ya. Di sana ada persyaratan-persyaratan, mboten namanya istighfar astagfirullahaladzim, mboten. Jadi walaupun satu hari kita tidak tobat Pak, mboten sholat tobat, tapi ternyata Allah Subhanahu wa taala tetap maringi nggih, masih memberikan kepada kita begitu banyak kelimpahan nikmatnya. Alhamdulillah Allah masih memberikan kesehatan bagi kita untuk yang hadir di majelis ini sampai pada kesempatan hari ini. Insyaallah sehat sedaya nggih. Sehat, alhamdulillah. Saderenge kan kula pun nanti kenalan toh Pak. Mulih kenalan mulih nggih. Monggo. Masih imut napa mboten kula? Sinten? Pak Ustaz Gufron lagi diumumke kali Pak Seno. Mungkin kajian Ustaz Gufron nggih. Kula Muhammad Gufron nggih saking Surakarta di Ningrat, tapi mboten saged basa Jawa. Jadi mungkin lek kula ngangge basa Indonesia nggih boten napa niku mengurangi takdim kula dumateng panjenengan sing pun sepuh. Bahasa Indonesia ora pantes nggih bahasa Indonesia nggih. Kula sagete basa Indonesia lek boten ngoten ngoko Pak. Kula lek ngoko mungkin jenengan tambah keri mungkin. Boten apa-apa nggih. Biasane saat akur ngangge bahasa Indonesia. Nggih. Bahasa Indonesia campur ngoten nggih. Campur. Ya. Jadi Bapak Ibu hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kula ngisi datang masjid niki
mungkin sebulan sekali Pak. Sebulan sekali tiap awal Rabu pertama setiap bulan. Yang mau kita kaji napa? Yang mau kita kaji niku tafsir. Tapi tafsirnya mengke nggih, mungkin panjenengan nate, mungkin belum nggih. Jadi diwaca, saya baca, panjenengan tirukan. Mungkin lek sing mboten saged maos pripun? Pun nyantai mawon. Nah, mungkin berarti niki tugasnya Pak niki Pak Seno niki. Nika lho Pak Seno napa niku buku juz amma sing wonten arti napa niku bahasa Indonesiane. Lek misale sing mboten saged nggih kan ya isin-isin napa pripun ngoten diparingi mriku maling 10 napa pinten ngoten. Oh sing mboten saged maos tetep saged melu. Oh, nanti yang akan kita bahas Bapak Ibu yang dirahmati Allah sing yang akan kita pelajari niku tentang juz amma dulu nggih. Kan panjenengan nggih pun kathah sing pun hafal nggih. Ra ketang sak surat, kalih surat. Kulhu. Biasanya lek salat niku sing diwaca rek ola kulhu ina atau ina kal kausar. Ngene nggih. Kulhu ina atau ina, kulhu ina atau ina. Maca surat napa niku Al-Kafirun ora rampung-rampung. Mula kayak ora rampung-rampung. Padahal cuma berapa ayat niku nggih. Nah, jadi kita insyaallah akan pelajari napa niku tafsir Al-Qur'an. Jadi dibaca, saya baca, panjenengan tirukan, terus diartikan per kata, panjenengan nggih nirukan. Mengki lek misale enten teng mriku tajwite, oh niki kedah ngeten niki kedah ngeten niki, nah nanti nggih kula selingi niku. Baru setelah itu nggih jadi membaca qiraahnya, tajwidnya, terus napa niku artianipun, nah baru yang terakhir tafsirnya. Jadi mboten kesusu, misalipun seperti kalau datang Syekh Musa ini kan nggih sudah 4 tahun niku baru 200 Al-Baqarah 213 nggih, 213. Enten saayat ini berapa kali, Pak? 3 kali. Saayat niku, Pak, 3 pertemuan ini mboten rampung-rampung nggih. Ya sing dibahas napa nggih? Kathah nggih. Aslinipun Bapak Ibu yang dirahmati Allah nggih. Al-Qur'an itu begitu kaya. Kitab tafsir niku nggih, Pak. Niki kebetulan ingkang kula beto niki ini tafsir Al-Qur'anil Adzim atau biasanya kita kenal tafsir Ibnu Katsir. Niki naming jilid keempat, jadi enten 4 jilid niki. Kitab tafsir niku, Pak. Al-Qur'an ini naming sak moten niku, tapi kitab niku ada sekitar 200 sampai 300 tafsir. Benten-benten nggih. Saking ulama Indonesia nggih enten. Nah, seperti tafsirnya Buya Hamka nggih. Napa, Pak? Tafsirnya Buya Hamka Al-Azhar nggih. Tafsir Al-Azhar nggih. Saking Indonesia nggih enten sing napa niku pados sing damel kitab tafsir nggih wonten. Dan ilmunya beda-beda, Pak nggih. Namin Bapak Ibu yang dirahmati Allah, misalkan dalam satu ayat ternyata enten ada ulama yang terinspirasi, oh gara-gara ayat iki ternyata saya dapat napa niku inspirasi ngeten iki. Tapi ulama lain benten melih menunjukkan kekayaan Al-Qur'an. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ketika kita mau belajar Al-Qur'an, belajar hadis niku mboten usah kesusu. Pokoknya hadisnya ngene, artiane ngene, intine ngene, mboten usah kesusu. Setiap Bapak Ibu yang dirahmati Allah dalam Al-Qur'an pun nggih. Al-Qur'an itu kan mukjizat terbesar, Pak. Lah kok bisa? Al-Qur'an itu kok mukjizat terbesar daripada Nabi Musa sing mentung segara dadi tat nggih. Terus daratan jadi segara melih nggih kan. Terus napa niku tongkate diuncale dadi ula. Nabi Isa orang belang nggih. Belang kan mboten saged di napa niku ditambani kan nggih, Pak. Belang diusap jadi sembuh. Orang mati dipanggil hidup. Orang buta diusap jadi melek loh. Bapak Ibu yang dirahmati, tapi Al-Qur'an niku, Pak, naming setunggal kitab ngeten niki lho. Ternyata Bapak Ibu yang dirahmati Allah, Al-Qur'an itu mukjizat paling besar. Napa kok mboten sing sekti-sekti niku sing mukjizat terbesar mboten sing sekti, Pak. Tapi malah justru sing sekti niku malah justru mukjizat terbesar adalah Al-Qur'an. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kenapa kok Al-Qur'an itu menjadi mukjizat terbesar di antara mukjizat seluruh nabi? Bukan Nabi Ibrahim yang dibakar hidup, bukan pula Nabi Isa yang bisa menyembuhkan orang sakit, membangkitkan orang mati,
bukan Nabi Musa yang bisa memukul, membelah laut, bukan pula Nabi Daud yang bisa melunakkan besi, tapi ternyata Nabi Muhammad SAW dengan Al-Qur'annya. Kenapa Bapak Ibu dirahmati Allah? Karena mukjizat-mukjizat sing dibeto para nabi niku hilang beserta kematian para nabi. Nggih napa nggih? Nggih. Mboten enten terus enten tiyang aku penggantine Nabi Isa, iso nguripne wong mati. Yes, bijuk niku Pak nggih. Lek mriki ngarane bijuk nggih. Ngapus-hapus pun to. Enten dadi wali niku nggih Bapak Ibu dirahmati. Wali Allah niku bukan dilihat dari dia bisa sholat di atas air. Iso sholat enten sing sholat jarine ning dhuwur godhong gedang. Wali kalong niku namine. Waliullah kok iso sholat ning dhuwur banyu. Kanjeng Nabi niku Bapak Ibu, mboten enten critane Kanjeng Nabi sholat ning dhuwur banyu niku mboten enten. Kanjeng Nabi niku ketika perang Uhud Pak nggih. Nabi itu sampai berdarah Pak nggih. Jadi helm napa niku? Helm besi nih Kanjeng Nabi niku sampai nancep. Terus kemudian gigi gerahamnya Nabi itu ada yang pecah Pak. Helm yang bagian bawah niku nancep teng mriki. Terus dicopot kali Imam Ali radhiyallahu taala anhu, dicopot, beliau ndak tegel Pak pakai tangan. Terus sama Imam Ali pakai apa? Pakai gigi. Tangan kanan terus pakai gigi. Ndak tegel pakai tangan kiri, mau nyentuh wajahnya Nabi ndak tegel. Loh, Bapak Ibu dirahmati Allah, seperti itu sampai perjuangan Nabi Muhammad SAW. Beliau pun juga mboten kebal Pak. Kanjeng Nabi nggih mboten kebal. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, intinya sekali lagi wali Allah niku bukan dilihat dari kesaktiane. Nggih. Lek gurung golek sektine mboten usah dadi wali Allah pun sok sekti. Nggih napa nggih? Nggih, sing mboten salat ya iso sekti kok. Nggih napa nggih? Nggih. Nah, jadi sekali lagi itu Bapak Ibu dirahmati Allah, kalau mukjizat para nabi dulu sudah hilang bersama dengan para nabi, tapi Al-Qur'an Nabi Muhammad SAW sudah meninggal 1400 tahun yang lalu Pak. Kita masih bisa mendapatkan, menikmati Al-Quran yang ditinggalkan oleh Rasulullah SAW. Bahkan nanti di hari kiamat mukjizatnya para nabi pun buatan saged melih. Tapi Al-Quran kata Rasulullah SAW akan datang kepada ahlinya, kepada orang yang membacanya, akan menyelamatkan dia, menarik dia dari api neraka. Sampai-sampai kata Rasulullah SAW dalam hadis sahih, Iqra wargi, baca kamu Al-Quran yang kamu hafalkan, piro wae, terus munggah tingkatan surga, nggih kan? Fa inna manzilataka fi akhir ma qara'ta. Sesungguhnya kedudukanmu itu di terakhir kali kamu baca. Maka Bapak Ibu hadirin yang dirahmati oleh Allah, lek saged Pak nggih. Lek misalnya panjenengan pun sepuh, lek saged niku penting semangat riyen Pak. Bismillah, saya pengen hafalkan Al-Quran. Penting semangat riyen. Sing dinilai Gusti Allah niku hasile nopo usahane? Usahane. Mboten hasile Pak. Panjenengan hafalan misalkan nggih. Dereng ngapal sama nampi ngapal 3 kul, ya. Kulhu kalih napa niku? Qul a'udzu birabbil falaq kalih Anas. Tambah siji Inna a'tainakal kausar. Karo tabat pun. Arep ngapal niku ya ayyuhal kafirun niku lali-lali wae. Hafal kul ya ayyuhal kafirun, balik pindah ke Ar-Ra'aita Pak. Sing kul ya ayyuhal kafirun wis lali melih. Nggih Pak. Masih ngoten niku Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Sekali lagi kita perlu ingat sing dinilai Allah niku mboten hasile. Sing dinilai Allah niku usahane. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, saya kasih contoh pun. Lugatu ahlil jannah. Bahasa penduduk surga niku napa? Bahasa napa? Basa napa Pak? Basane penduduk surga? Basa Arab. Napa terus panjenengan sing mboten saged basa Arab kok mben ra iso mlebu surga? Training sik ning kono nggih, les sik karo para malaikat gen iso bahasa Arab. Napa terus ngoten? Mboten Pak. Gitu. Tapi apa? Masing-masing orang akan dibisakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dimampukan oleh Allah Subhanahu wa taala bahasa Arabnya. Masih ya Bapak Ibu yang dirahmati Allah, enten tiyang muslim misalkan dari Eropa ngoten nggih, saking Inggris, iso ya guru Inggris, nanti masuk surga Pak, otomatis dia bisa ngomong bahasa Arab. Padahal di ning donya mboten pernah. Artinya Bapak Ibu yang dirahmati Allah, nanti lek urusan di surga niku Pak,
niku mboten hasil yang kita dapatkan di dunia, tapi usaha kita apa? Bisa jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, panjenengan apalan juz amma niki nggih mboten apal-apal. An-Naba 1 sampai 5 nambah dari 6 sampai 7, sing 1 sampai 5 lali meneh. Tapi panjenengan ulangi ngoten. Pomen saya niat An-Naba niki setiap pagi saya baca nggih napal. Ternyata nggih mboten apal-apal. Mudah bagi Allah Subhanahu wa taala untuk menjadikan panjenengan dibangkitkan dalam keadaan hafal An-Naba karena usaha panjenengan. Percaya napa mboten? Lek mboten percaya jenengan nemoni langsung mawon. Loh, pun enten Bapak Ibu yang dirahmati ada di sana ada bukti-buktinya dari apa yang disampaikan Rasulullah SAW. Seperti contohnya kan nggih. La ilaha illallah sebelum meninggal, ndak semua orang bisa mengucapkan. Kenapa nggih? Masih yo iso dikir la ilaha illallah bendino 1000 nggih. Tapi mboten jaminan nanti sebelum meninggal bisa mengucapkan la ilaha illallah. Kenapa seperti itu? Karena la ilaha illallah yang dia ucapkan ndak masuk ke hati. Perbuatannya itu ndak menggambarkan sama sekali la ilaha illallah. Tapi ada orang yang mungkin hanya dzikir la ilaha illallahnya itu mungkin setiap habis sholat saja. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Mungkin cuma 1 kali, 5 kali saja dalam sehari. Tapi dalam Bapak Ibu dirahmati Allah, dalam perbuatan hatinya itu benar-benar la ilaha illallah. Allah Subhanahu wa taala akan mudahkan dia mengucapkan la ilaha illallah. Artinya Bapak Ibu dirahmati Allah, sekali lagi usaha kita yang menentukan nanti di akhirat Allah akan berikan ganjaran atau tidak, bukan hasilnya. Lek perkara sugih karo miskin nggih kalih melarat niku boten napa? Bukan ukuran kita, kan bukan kemampuan kita. Nggih napa nggih? Pinter kalih boten pinter niku saking Gusti Allah. Tapi ada orang pinter, ada orang yang ndak pinter, dua-duanya usaha. Mana yang lebih berat usahanya? Mana yang lebih sungguh-sungguh usahanya? Itu nanti yang akan menentukan hasilnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, sekali lagi monggo niki. Mumpung dereng telat nggih, mumpung dereng kasep, sing penting niat sik, Pak. Niat bismillah. Apalan, aku pengen apal An-Naba setiap habis bangun tidur, mau tidur dihafalkan. Karena Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kata para ulama yang para hafid nggih, para ulama sing hafid niku, ulama niku lek hafid Bapak Ibu niku mboten naming Al-Qur'an tok. Ya seperti kita ambil contoh lah Imam Syafi'i. Imam Syafi'i niku Pak hafal Al-Qur'an umur pinten? Umur 7, Pak. Enten umur 7 teng mriki teng bendungan sing pun hafal Al-Qur'an 70 dereng nggih. Sampai 70 dereng nggih. Kula pun nggih dereng nggih kula. Sampai mondok pesantren ndak semua yang ke pesantren itu bisa hafal Al-Qur'an nggih. Masuk ke tahfidz nggih. Pesantren tahfidz, lulus hafal Al-Qur'an, Pak. Pulang buyar. Nggih napa nggih? Tapi Imam Syafi'i 7 tahun hafal Al-Qur'an, langsung ngetel, Pak. Umur 9 tahun pun ngajar. Nate Bapak Ibu dirahmati Allah, beliau ngajar pas Ramadan ma'am kurma. Loh, otomatis para jamaah kan, loh, iki kok gurune ora poso. Imam Syafi'i sanjang napa? Saya kan belum balik. Ya kula durung balik. Aku durung balik ya urung wajib poso. Ancene lek pinter niku nuturine angel ya, Pak. Nggak boleh lek keminter iki. Nah, jadi niku Bapak Ibu hadirin yang dirahmati Allah. Jadi yang akan kita bahas insyaallah Al-Qur'an, tafsir Al-Qur'an, dan misalkan nanti nggih masing mungkin besoknya panjenengan lek napa niki kan pun enten Al-Qur'an nggih teng mriki kathah pun kathah mushaf, masing-masing yang bisa baca. Akhir tangan nyekel tok sing mboten saged pripun, sing mboten saged nggih nyekel mboten napa-napa pengen ngerti oh niki halamane niki misalkan nggih. Halamane sing niki Pak, halaman sekian. Oh macane sampai ayat niki wacane seperti ini toh. Walaupun mungkin belum bisa, tapi paling tidak Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita mau belajar. Siap niki? Siap napa dereng? Siap insya Allah. Nggih, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Nggih, asline nggih. Badhe pertama kali ini kudune Al-Fatihah nggih. Tapi niki An-Naba riyen mawon.
Niki wau Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kula nggih boten kepikiran ora Al-Fatihah wae. Persiapan An-Naba. Lah lek Al-Fatihah napa mboten ngertos artine? Loh, Bapak Ibu yang dirahmati nggih ngertos tafsire pun enten kitabe, tapi Bapak Ibu yang dirahmati Allah khawatire nggih mungkin lek misale banyak dari intisari-intisari yang seharusnya bisa kita ambil dari Al-Fatihah, tapi ternyata luput gara-gara kita terlalu tergesa-gesa. Jadi mboten usah kesusu. Silahkan dibuka surat An-Naba juz 30. Misalnya enten sing napa niku juz amane kan mudah niku Pak. Surat An-Naba niku juz 30 napa niku surat sing nomor sepindah niki. Lek teng ngene mriku halaman pinten Pak Seno? Nggih. Sing dereng 582. Oke. Surat ke 78. Oke. Surat ke-78. Sampun nggih. Monggo ta'awud sareng-sareng. 1 2 3. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kula sing maca riyen nggih, kula wasriyen panjenengan mengke tirukan. Amma yatasaalun. Nggih, niki ada itu kan panjang nggih, enten ulere, nggih kan? Lah niku lek dalam tajwid kan mad wajib muttasil. Mat wajib mutasil niku napa? Mat niku panjang, wajib niku ya wajib, mutasil niku nyambung. Ya tasaalun kan jadi satu kata niku nggih, ya tasaalun nyambung. Maka dia wajib matnya berapa? Minimal gangsal. Jadi lek misalnya diketok ngoten amma yatasaalun. Nah, terus yang terakhir itu mat arid lisukun, cuman 2 nameng kalih nggih lun. Nah, lun itu kan nameng kalih aslinya nggih. Tapi karena mat arid lisukun, maka boleh 5, boleh 6. Jadi panjang boleh, pendek 2 enggak apa-apa. Tapi yang lebih afdal mana? Lebih daripada 2. Alun. Kita ulangi nggih. Amma yatasaalun. Anin naba'il azim. Alladzi hum fihi mukhtalifun. Nggih, hum fi itu niku mboten angsal hum ngoten. Jadi mim mati mendengung, hanya boleh mendengungnya itu ketika bertemu ba sama mim. Sing liyane harus jelas. Okay. Terus mukhtalifun kha niku kotor. Nggih, ada enten keke ngoten mukhtalifun. Kalau ha nanti beda. Ha ini kan ada ha hum. Nah, hum dari dada, hum. Ngoten. Ada enten napa niku udara yang keluar dari hidung. Hum, ngoten. Tapi kalau kha-nya diregeti. Kalau ha itu bersih. Jadi mboten hayyalas shalah ndak. Itu ha mboten. Tapi hayyalas shalah. Lah nanti yang shalah. Nah itu baru ada ha ngene ngoten. Jadi bukan hayyalas shalah, malah salah nggih. Wale harusnya hayyalas shalah. Mateni ha. Nggih.
Kita ulangi lagi, alladzihum nggih. Alladzihum fihi mukhtalifun. Alladzihum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamun. Kalla saya'lamun. Tsumma kalla saya'lamun. Tsumma kalla saya'lamun. Nggih, mimnya pendek nggih, bukan tsumma bi tsumma kal langsung masuk ke kalla. Mimnya ditahan nggih. Apa namanya? Gunnah nggih. Tsumma kalla saya'lamun. Tsumma kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada. Alam naj'alil arda mihada. Ulang lagi, jim niki jim naj. Nah, napa namine qalqalah tapi qalqalah sughra. Kalau nek napa niku qalqalah kubra itu lebih tekankan lagi. Mihad. Ini naj gitu. Alam naj'alil arda mihada. Alam naj'alil arda mihada. Wal jibala autada. Wal jibala awtada. Wa khalaqnakum azwaja. Wa khalaqnakum azwaja. Wa ja'alna naumakum subata. Wa ja'alna nawmakum subata. Nah niki yang biasanya napa niku rodok keliru Pak. Napa waja'al? Harusnya wajah. Nggih. Terus nggih wawu niku waja'al. Memang kalau lek napa niku ilat Jawa niku wa. Nggih, Pak. Wa. Nggih napa nggih? Wa sama wa. Terus kalih nggih napa biasane niku la. Gitu. La ilaha illallah. Nah, kedahe la ilaha illallah. Nggih biasa ilat Jawa nggih. Dan alhamdulillah Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kula nggih ngepasi kiai kula niku tiyang Jawa, Pak. Dan beliau mencukupkan diri untuk tahsin. Jadi tidak mboten napa niku mboten tumut tahsin. Jadi beliau sanjane ngeten, aku wis duwe guru, kayak gurune ya enek sanate, terus ya Jawa. Nah, lek tahsin itu nanti untuk memperbagus. Memang Bapak Ibu yang dirahmati Allah nggih, kedahe kalau lek sakniki kan belajar Al-Qur'an langsung tahsin nggih. Belajar Al-Qur'an langsung tahsin. Lek panjenengan mampu mboten napa-napa, tapi lek mboten mampu niku pakai ilat Jawa mboten napa-napa. Nggih. Dan nggih niku nggih leres nggih. Nggih leres sami-sami. Sing penting niku Bapak Ibu yang dirahmati Allah, belajar Al-Qur'an niku kedah enten gurune. Sing mboten leres niku belajar Al-Qur'an dhewe, mergone isin. Nah, terus iki kira-kira ngene, mboten saged. Al-Qur'an ini mboten saged dikira-kira. Kanjeng Nabi niku tiap Ramadan dalam riwayat Imam Bukhari dari Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma, beliau setiap Ramadan, Pak, setor kali malaikat Jibril. Setor hafalan, Pak. Jadi bukan terus saya nabi, saya ndak usah cari ilmu. Kanjeng Nabi, beliau nabi Bapak Ibu. Tapi lek misalnya dikasih pertanyaan, ada nama seperti tadi pagi, orang Yahudi niku nggih, orang Yahudi niku Pak, lek tekok niku mboten genah. Tekok niku ngetes. Jadi napa niku apa namanya? Ada udang di balik batu di situ. Jadi tanglet niku pengen ngetes. Lah Kanjeng Nabi nggih ngoten Pak, ditangleti tentang napa? Tentang ruh.
Terus kemudian tentang raja yang kekuasaannya itu meliputi barat dan timur. Ya mriko nggih, barat dan timur. Mriko lor kidul. Terus kalih sekelompok pemuda yang ditidurkan di dalam gua. Rasulullah SAW tidak kemudian beliau jawab, "Mboten, Pak." Beliau mendel rien. Saya tunggu dulu, beliau nanti dalam riwayat lain dalam surah disebutkan, saya tunggu dulu wahyu dari Rabbku. Itu Bapak Ibu yang dirahmati Allah, memang agama nggih ngoten niku. Boten angsal sakarepe dhewe. Sering saya ceritakan Bapak Ibu yang dirahmati Allah, pengalaman kula piyambak dateng satu kecamatan di salah satu kabupaten Wonogiri naminipun Paranggupito. Mungkin sing nate mriko. Nggih celak, jadi celak napa niku segara mriko Pantai Sembuan sing biasa nggih nglarung, Pak. Enten nggih ada napa niku tempatnya untuk nglarung. Itu Bapak Ibu dirahmati Allah, enten mudin desa. Ngimami salat zuhur niku diwaca kabeh, Pak. Jadi jahar. Harusnya kan keras, jadi diwaca keras. Alhamdulillahirabbil alamin. Harusnya kan lek pas keras kudune napa? Subuh, maghrib, kalih isya kan. Lah niki zuhur, asar ngoten, Pak. Dikerase gek biyanter ngoten. Lah kula kalih rencang subhanallah, nggih mboten ngertos. Subhanallah iki apa ngene. Mboten ngertos kan. Masyaallah. Padahal niku sekelas mudin. Terus selesai, Pak. Selesai nggih, terus ke belakang kita tanya Pak Mudin, nggih, kok panjenengan napa salat zuhur kok diwaca banter Pak Mudin. Lah husnudzon niku Pak, kan enten nanti di hadisnya Abdullah bin Abbas niku Rasulullah lek misale napa niku zuhur napa asar kadang beliau dikeraskan tapi dilirihkan, dikeraskan dilirihkan. Alhamdulillah. Maliki. Nah, seperti itu, Pak. Jadi ada hadisnya. Cuman mungkin ini salah memahami, jadi dibuanterne kabeh. Husnudzone niku, tapi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ternyata beliau sampaikan begini. Oh, lapi pun sing bener pripun Pak Ustaz? Kula riyen niku belajar agama saking buku, boten gadah kiai. Kula apal tuntunane sing napa niku lek arep nguburne wong piye, sing diwaca napa, terus napa niku nggih lek mudin kan ngoten niku nggih Pak. Apal Pak, enten bukune. Tapi teng mriku salate niku mboten diterangke, lek enten sing jahriyah, enten sing sirriyah. Akhirnya Bapak Ibu dirahmati Allah, selama hidup niki ternyata beliau niku lek salat zuhur ya jahriyah, Pak. Masya Allah. Dan kula kene mbaten kali rencang iki ora tau dolan. Dolane kurang adoh. Nah, kok mosok zuhur kok sing diwaca jahriyah dibanterne. Lah niki salah satu contoh, Pak. Nggih. Kalau misalkan kita belajar agama ndak pakai guru di awal-awal. Jadi belajar agama niku saking ngandap. Ya, dari bawah belajar Al-Qur'an, sambil baca Al-Qur'an akidahnya dikuatkan dulu gitu. Terus kemudian belajar fikih, baru kan seperti itu. Fikih niku Bapak Ibu yang dirahmati Allah luas. Fikih niku luas sampai ulama kan sanjangnya ngeten. Sebelum kamu belajar fikih, maka luangkan hatimu dulu. Luangkan hatimu dulu. Sampai seperti itu Bapak Ibu. Nah, jadi kembali lagi nggih, lek misalkan kalau misalkan kita mau belajar Al-Qur'an, agama yang dasar-dasar, maca Quran, terus belajar salat niku kedah gawe guru. Bahaya. Ibarate wong ilmu liyanipun nggih, ilmu napa maca niku kan nggih, napa saged enten lare-lare cilik-cilik ceprot langsung iso maca ABC. Saged napa mboten, Pak? Kan mboten nggih. Harus pakai guru napa mboten? Harus pakai guru kan nggih. Iki A nggih. Nulisnya ngene iki le, A ya mulai kaya O malian. Lama-lama ya iso bentuk A. Nggih napa nggih? Nah, begitu pula Bapak Ibu rahmatillah dalam agama kita kalau dari awal itu harus pakai guru. Ya, ini sampai niku riyen. Jadi sampai ayat yang ke-9 nggih. Nah, sekarang Bapak Ibu yang dirahmatillah sakniki kita artikan. Niki pun badhe rampung, mboten napa-napa. Nah, sekarang kita artikan, saya artikan panjenengan tirukan nggih. Amma dari apa?
Amma dari apa? Yatasaaluna, mereka saling bertanya. Yatasaaluna, mereka saling bertanya. Nggih. Kok padha tekon ni perkara apa, babakan apa? Nek jawane ngoten, Pak. Anin nabai, tentang kabar. Anin nabai, tentang kabar. Al-azimi, yang besar. Al-azimi, yang besar. Nggih. Babakan apa lek kabar niku bisa jane napa, Pak? Berita napa? Napa woro-woro berita nggih. Jadi berita sing gedhen. Jadi iki sing heboh. Lek ibu-ibu nggih, viral sakniki. Jadi berita yang lagi viral. Alladzi yang. Alladzi yang. Alladzi niku artosipun yang. Hum, mereka. Hum, mereka. Fihi, padanya. Fihi, padanya. Mukhtalifuna, berselisih. Mukhtalifuna, berselisih. Kalla, sekali-kali tidak. Kalla, sekali-kali tidak. Nggih. Ora, tesak temene ora. Saya'lamuna, mereka pasti akan mengetahui. Saya'lamuna, mereka pasti akan mengetahui. Summa, kemudian. Summa, kemudian. Nah, lek kemudian niku basa Jawane napa, Pak? Banjur. Lek napa niku ngoko alusnya napa? Sakwise ngoten. Lek sing biasane napa niku MC ngoten kan? Toh. Napa biasane nggih? Selajengipun, oh nggih. Selajengipun. Summa niku selajengipun. Kalla, sekali-kali tidak. Kalla, sekali-kali tidak. Sak temene ora niki niku untuk membantah. Untuk membantah ngoten lho, misalkan niki kan nggih. Wong-wong itu ribut babakan apa? Babakan perkara sing lagi heboh to. Wis ribut apa wis to, rasah diurus. Mereka pasti akan tahu sing ingkarno sapa, mesti sok ben ngerti. Lek misale napa niku babakan niku berita niku mesti bener, sok ben mesti ngerti. Sok ben lek mati mesti ngerti. Saya'lamuna, mereka pasti mengetahui. Mereka pasti mengetahui. Nah, sampai niki riyen. Mungkin buatan sios di tafsirnya mungkin. Saderengipun Bapak Ibu dirahmati Allah nggih. Niki kita masuk ke surat An-Naba nggih. Surat An-Naba niku sami kalih niki wau anin nabail adim. Artosipun An-Naba, naba niku artinya berita. Surat sing berkenaan tentang berita heboh. Beritanya apa? Beritanya itu tentang Al-Qur'an yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Surat niki surat Makkiyah. Apa surat Makkiyah? Turunnya di Arab. Turunnya di Mekah. Surat Makkiyah niku mboten turunnya di Mekah. Surat Makkiyah niku surat kang diturunkan sebelum Kanjeng Nabi hijrah. Saderenge Kanjeng Nabi hijrah, Pak. Masih niku mengke di luar Mekah nggih panggah Makkiyah. Ngoten. Lek setunggalipun Madaniyah. Jadi Madinah Madaniyah. Jadi setelah Nabi hijrah, walaupun turunnya di Mekah, Pak, tapi Kanjeng Nabi pun hijrah, tetap namine nggih Madaniyah. Contohnya napa? Idza jaa nasrullahi wal fath. Turun pas Kanjeng Nabi lagi haji wada. Haji sing pertama dan terakhir, perpisahan antara Rasulullah SAW dengan kaum muslimin sebagai penanda tahun besok saya tidak akan berjumpa lagi dengan kalian. Haji wada namanya. Di saat itu Bapak Ibu yang dirahmati Allah, Allah turunkan surat-surat yang terakhir termasuk surat Idza jaa nasrullahi wal fath. Kita kenal dengan surat An-Nasr. Nggih, bedane napa? Surat-surat, ayat-ayat sing berkenaan dengan yang dinamakan Makkiyah turun saderenge Kanjeng Nabi hijrah, kalih sak bibare Kanjeng Nabi hijrah. Bentene napa? Kalau sebelum Kanjeng Nabi hijrah niku spiritnya spirit akidah, Pak. Suruh logika-logika di sana digunakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Deloken gunung, deloken unta.
Kok sampean awakmu ora gelem nyembah marang Gusti Allah, deloken gunung, deloken unta, deloken awakmu dhewe. Nah, itu surat-surat sing model-model makiyah. Tapi lek surat-surat sing modele madaniyah, tak bibare Kanjeng Nabi hijrah niku Pak, biasanya tentang hukum-hukum, tentang surat tentang orang-orang munafik. Nah, biasanya tentang orang-orang munafik niku juga setelah Nabi hijrah. Ndek benteng Mekah Pak, dereng enten tiyang munafik niku dereng enten. Iman, kafir. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, perjuangan ketika Rasulullah di Mekah begitu berat. Nabi di Mekah niku 10 tahun Pak, tapi sing iman niku naming 150 sekian orang. 10 tahun mung 150 wong. Yang 80 sekian itu hijrah ke Habasyah, Afrika. Sisane naming 70 Pak, niku masih menetap di Mekah. Akhirnya Kanjeng Nabi Bapak Ibu yang dirahmati Allah mikir, iki Mekah iki ra iso dijak mlayu. Nggih. Apa Rasulullah SAW? Maka Bapak Ibu dirahmati Allah, beliau pun berangkat ke negeri seberang. Yang pertama kali bukan Madinah, bukan Yasrib. Yang pertama kali itu namanya Thaif. Beliau berangkat ke Thaif, Bapak Ibu, cuman dengan seorang sahabat. Bawa seorang sahabat, kalau tidak salah Abdullah bin Mas'ud. Cuman 2 orang. Mau ke sana Pak, ternyata pamane niku wau Abu Lahab. Ini kan namanya Pak Li'e. Jadi cuman Pak Dene nggih, bukan Pak Li'e, Pak Dene Kanjeng Nabi. Tur nggih, Kanjeng Nabi gadah putri, dinikahkan kali putrane Abu Lahab. Langsung Bapak Ibu dirahmati Allah ngabari sing mriko ngutus napa niku penunggang kuda sampai sana, ponakanku ameh teko, iki wong gendeng ora usah mbok gugu. Pripun Pak? Baru mau ke sana diomongi wong gendeng ora usah mbok gugu. Ceritanya dilanjutkan besok lagi. Lah pun ada nok nggih. Pripun? Besok lagi nggih. Nah, baik. Jadi mungkin niku Bapak Ibu rahmati Allah, nanti insyaallah di benjing Al-Fatihah napa lanjut An-Naba. Dirampung nih An-Naba riyen napa Al-Fatihah? Al-Fatihah napa An-Naba? Nyembah kan mungkin. Ya, insyaallah Bapak Ibu rahmati Allah, besok kita lanjutkan sithik niki, seketik niki tafsirnya saja. Nanti kita akan melihat bagaimana perjuangan baginda Rasulullah SAW ketika masih di Mekah. Ya, ketika masih di Mekah, Kanjeng Nabi Bapak Ibu dirahmati, salah satu saja Nabi Muhammad Bapak Ibu, seorang pemuda dijuluki Al-Amin, dipercaya. Terus ngumpulnya orang-orang Mekah. Lek misalnya aku ngomong ning mburi gunung iki enek pasukan arep nyerbu Mekah, percaya ora awakmu? Orang-orang Mekah percaya. Kalau misalkan saya bilang di belakang ini nggih akan ada bencana, percaya ndak kamu? Percaya. Nggih. Arep ana banjir percaya ora? Percaya, masa niku banjir. Bapak Ibu yang dirahmati, yang terakhir, kalau misalkan saya bilang saya ini diutus Allah untuk mentauhidkan, mengajarkan kepada kalian ojo nyembah brahala meneh, maka langsung pamane niki nyolot. Abu Lahab niku Pak tukang gawe patung. Jadi juragan patungnya niku Abu Lahab. Makane pas Kanjeng Nabi sanjang ojo nyembah brahala, bangkrut di bisnisku. Gitu nggih. Nah, ini salah satunya. Langsung Bapak Ibu dirahmati Allah, Abu Lahab ngomong, tabban laka ya Muhammad, celaka kamu ya Muhammad. Rasulullah mboten bales napa-napa. Allah Subhanahu wa taala langsung menurunkan surat Al-Lahab, dibales sama Allah, celaka itu si Abu Lahab. Itu salah satu contohnya, Pak. Baik, mungkin niku Bapak Ibu hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang bisa kita pelajari pada malam hari ini. Mungkin belum dapat satu ayat, tapi insya Allah sudah dapat ilmu. Gini apa nggih? Nggih. Ya, kita berdoa semoga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan kepada kita keistiqomahan untuk menjalankan ketaatan kepada Allah, untuk menjauhi larangan-larangan Allah, dan Allah berkenan untuk menutup usia kita dengan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Selain itu Bapak Ibu dirahmati Allah, kita juga berharap
Semoga pertemuan kita kali ini diberkahi oleh Allah, jamaah Masjid Al-Huda yang senantiasa berkumpul untuk majelis ilmu, untuk ngaji, untuk sholat, untuk memakmurkan masjid. Semoga senantiasa Allah jaga, dijadikan kita semua tetangga di surga nanti. Amin ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Katut dengan doa kifaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.